السلام عليكم. On se retrouve dans une nouvelle vidéo de la comptabilité des sociétés. Donc, on a déjà vu dans la vidéo précédente Introduction à la comptabilité de société. دابا غادي نشوفو le premier chapitre اللي هو la constitution des sociétés. Les points à aborder في هذا le chapitre هذا: les frais de constitution, la constitution des sociétés et trois cas particuliers. Dans cette vidéo, on va voir les frais de constitution. Donc, les frais de constitution, on a les droits d'enregistrement et de timbre, la taxe notariale et autres frais. Donc, هادو هما التكاليف اللي أي واحد بغا يدير la constitution d'une société كيخصو يخلصهم. Donc, on commence par les droits d'enregistrement. Donc, ضروري اي كما قلنا واحد بغا يدير la constitution خاص يخلص هاد les droits d'enregistrement. شحال كيساويو ليا les droits d'enregistrement؟ هما الطريقه باش كيتحسبوا على حساب l'apport. L'apport هو داكشي اللي كيجيب لينا la personne النهار الاول lors de la constitution des sociétés. Donc déjà شفنا في la vidéo précédente ان عندنا deux types d'apports. عندنا des apports purs et simples et des apports à titre onéreux. Les apports purs et simples قلنا هما فاش كيجيب ليا السيد soit un apport en numéraire soit en nature, mais هذاك les éléments en nature تيكون فيهم غير l'actif, ما تيكونش فيهم un élément de passif او لا ما كيكونوش grevés par des dettes. Par contre, apport à titre onéreux تيكونوا des éléments d'actifs و تيكونوا grevés par des dettes او لا تيكون فيهم un élément او لا des éléments de passif. Donc الا كان عندنا apport pur et simple كيفاش كنحسبو؟ كناخدو le capital social وكنضربوه في 1%. D'accord. اما الا كان عندنا apport à titre onéreux هذاك le capital كنضربوه في un pourcentage, ça dépend la nature ديال هذاك l'actif. الا كانوا des immeubles et droits immobiliers, كانوا fonds de commerce et clientèle تيكون 6%, pardon, ولا كانوا عندنا des marchandises, créances clients ou des objets mobiliers, le taux هو 1,5%. Mais le montant ديال le droit d'enregistrement à payer على le capital social ما يقدرش يكون قل من 1000 درهم. يعني au cas où حسبنا le droit d'enregistrement ديالنا ولقينا la somme قل من 1000 درهم, donc تيحتم علينا la loi انني نخلص au minimum 1000 درهم. كان اكثر من 1000 درهم bien sûr راه كنخلص هذيك la somme اللي لقيت. Donc ناخذ des exemples pour concrétiser les choses. Lors de la création de leur société, les associés ont apporté en numéraire, une somme de 2 200 000 dirhams formant le capital social. Donc, كيفاش غادي نحسبوا droit d'enregistrement؟ كتشوفوا كيما قلنا واش عندنا des apports purs et simples ولا à titre onéreux. Donc هنا عندنا les associés جابوا les apports en numéraire. Donc ce sont des apports purs et simples. 2 200 000 هو ال capital غادي نضربوه في 1%, donc عطاني 22 000 درهم هي la somme اللي خاصني نخلص ديال les droits d'enregistrement. Un autre exemple, lors de la création de leur société déjà, les associés ont apporté en numéraire une somme de 20 000 dirhams formant le capital social. Donc هنا les associés جابوا des apports en numéraire, la somme ديالهم اللي هي 20 000 dirhams. Donc هنا des apports purs et simples, غناخدو la somme ونضربوها في 1%, donc عطاتني 200 dirhams. و 200 dirhams تتبقى هي somme اللي قل من 1000 dirhams. Donc le droit d'enregistrement اللي خاصنا نخلصو هو 1000 dirhams وماشي 200 dirhams. D'accord. Donc تيبقى ديما le minimum à payer هو 1000. ردوا البال الا خرجت لكم la somme قل من 1000. ناخدو un autre exemple. Une société est constituée entre trois associés A, B et C. Les apports sont: Monsieur A verse en numéraire 200 000 dirhams. Monsieur B جاب لنا fonds commercial élément incorporel 100 000 dirhams. جاب لنا des objets immobiliers 20 000 dirhams ou des créances clients 30 000 dirhams. Monsieur C جاب لنا un local 150 000, جاب des marchandises 150 000 ou dettes fournisseurs 150 000. إلا رديتو البال Monsieur C جايب لينا apport à titre onéreux. علاش؟ لاخاطش فيه un élément de passif اللي هما les dettes fournisseurs. Par contre, monsieur A ou B جايبين لينا des apports purs et simples. Donc la société s'engage à prendre en charge le passif apporté par monsieur C. Donc la société غتكلف بانها غتكلف بهذيك la dette fournisseur اللي جاب monsieur C. Donc مطلوب منا اننا نحسبوا les droits d'enregistrement dans les cas suivants. ناخدو au cas où, premièrement, le passif est imputé proportionnellement aux apports. Le deuxième cas, le passif est imputé sur les marchandises. Troisième cas, le passif est imputé sur le bâtiment. Et le quatrième et dernier cas, le passif est imputé sur les créances. Donc, غادي نشوفوا كيفاش غادي نحسبوا les droits d'enregistrement فاش يكونوا عندنا un apport à titre onéreux. و voilà les cas اللي كيتطلبوا عادة، او اكثر cas اللي كيتطلب اللي هما le passif تيكون imputé proportionnellement aux apports. Donc غادي نشوفوا la solution باش نفهموا كيفاش كنخدموا les droits d'enregistrement في هاد le cas. Donc بالنسبه la solution ديال l'exercice, on va commencer par le premier cas اللي هو l'imputation des dettes d'une manière proportionnelle. Donc فاش كنهضروا على l'imputation ديال les dettes d'une manière proportionnelle، يعني تتكون l'imputation على كاع les éléments d'actifs. D'accord? Donc اول حاجه بعدا غتحسبوا le droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples. Donc كيفاش كنحسبوهم؟ اول حاجه غادي نحسبوا le capital social. Le capital social, très facile، كنجمعوا كاع les apports en numéraire، كنزيدو عليهم les apports en nature وكنقصوا منهم les dettes. Donc عندنا les apports، عندنا ديال A numéraire 200 000، عندنا B fonds commercial, mobilier de bureau. Donc هادشي كامل غادي نجمعو وغادي نقص منهم les dettes اللي هما عند monsieur C 150 000. عطاتني apport pur et simple غير ديال monsieur C 150 000. غادي نزيدو ليه 150 000 ديال monsieur B و 200 000 ديال A، غتعطيني 500 000 درهم. Donc كيفاش كنحسبوا les droits d'enregistrement؟ غادي ناخذ le capital ديالي وغنضربو في 1%. هذا بالنسبه لل droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples. اما à titre onéreux هما اللي غادي نشوفو دابا. Donc كناخذو un tableau كنحطو فيه les éléments اللي عندي ديال la personne اللي جايب ليا les apports à titre onéreux. Donc عندنا هنايا monsieur C جايبنا les bâtiments و les marchandises و les dettes. Donc هو اللي كنخدمو عليه. Donc كتاخدو les apports اللي جاب لكم à part les dettes، كتحطوهم. Donc هما و les montants ديالهم، عندي les bâtiments 150 000، عندي les marchandises, pardon, 150 000. كنحسبوا le total هو 300 000. كنحسبوا le pourcentage ديال هذيك les bâtiments مثلا على le total و ال marchandises على le total. كناخذوا le montant ديال l'apport ونقسمو على le total، عطاني هنا 50%, aussi ال marchandises 50%, le total bien sûr تيكون 100%. بالنسبه l'imposition ديال le passif، كناخذوا هذيك la dette اللي عند هذاك le concerné. Donc هنا عنده 150 000، كناخذوا 150 000 كنضربوها في le taux بالنسبه l'imposition ديال les bâtiments. Donc عطاتني 75 000. Aussi بالنسبه les marchandises عطاتني 75 000. Donc لحقتاش بجوج عندي بحال بحال، عندي la dette اللي هي 150 000 غنضربها في 50%. من بعد le taux، كناخدو le taux ديال هذاك l'élément. Donc déjà شنا هادوك les taux. بالنسبه les bâtiments عندنا 6%، بالنسبه les marchandises عندنا 1.5%، وكنحسبوا le droit d'enregistrement ديالنا بهاد le montant كنضربوه في le taux, d'accord? في الاخر كنجمعوا le total، عندي هنايا 5625 وغادي نزيدوها على ال droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، عطاتني 10 625 درهم. Donc هذا هو le droit d'enregistrement à payer au cas où خدمنا ب le cas ديال l'imputation اللي كتكون proportionnelle, d'accord? نشوفوا le deuxième cas de figure اللي هي l'imputation ديال les dettes suivant les statuts. Donc على حساب شنو قالوا لينا راه هادوك les dettes sont imputées. Donc le premier cas، قالوا لنا les dettes sont imputées على les marchandises. Très facile. شنو كنديرو؟ Toujours les droits d'enregistrement هما les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples زائد les droits d'enregistrement à titre onéreux. بالنسبه purs et simples حسبناهم هما 5000، تتحسبوا بنفس الطريقه، كنحسبوا le capital social fois 1%. Le capital social، الا كانوا عندكم des éléments de dette. راه كتجمعوا كلشي وتتنقصوا منهم les dettes، d'accord. تنضربوه في 1%. من بعد بما اننا قالوا لنا هنايا les dettes sont imputées على les marchandises، donc تناخذوا la dette ديالنا. شحال la dette ديالنا؟ Toujours عندنا هي 150000، كنضربوها في le taux ديال داكشي اللي قالوا لينا sont imputées عليه. Donc قالوا لنا imputées على les marchandises، راه les marchandises 6%، غنديروا le taux ديال 6% ونحسبوا، d'accord. عطاتني 150000 fois 6%، 9000. غنزيدها على 5000 اللي هي droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، عطاتني 14000. Le deuxième cas, مثلا les statuts قال لك les dettes sont imputées على les bâtiments. كناخدو toujours le droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، كنزيدو ديك la dette اللي عندي اللي هي 150000، كنضربها في le taux ديال l'élément اللي قالوا لنا sont imputés عليه les passifs. Donc عندي les bâtiments، donc غادي نضرب 150000 اللي هو le montant ديال la dette على 1,5%، donc عطاتني 2250. غنزيدها على l'apport pur, le droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، عطاتني 7250 درهم. Donc toujours وانتم كتحسبوا كتردوا البال هذاك الشيء اللي خرج لكم واش قل من 1000 ولا dépasse 1000. كان il dépasse 1000، c'est bon، راه هذاك le montant غادي يتخلص، sinon كان قل راه 1000 هو droit d'enregistrement minimum. Le troisième cas، قال لك ال passif est imputé على les créances. Donc الا شفتو monsieur C راه ما عندوش des créances، عنده des bâtiments، عنده des marchandises. بما انهم قالوا لكم imputé على les créances، monsieur C ما عندوش les créances، donc les droits d'enregistrement titres onéreux هو zéro. غادي نزيدو عليها droit d'enregistrement pur et simple، donc عطاتنا 5000 درهم. Donc j'espère يكون واضح. غنشوفوا un exercice عاوتاني ديال les droits d'enregistrement باش تفهموا مزيان. Les droits d'enregistrement راهم ساهلين، خاصنا غير un petit peu de concentration. Donc on passe. La société anonyme ABC constituée le 1-10-2018 avec des apports réalisés de la manière suivante. Donc, monsieur X جاب لنا construction 160 000، جاب des apports en numéraire، يعني فلوس، 200 000 dirhams. عنده dette fournisseur 160 000 que la société prendra en charge. Autre apport، عندنا fonds commercial incorporel 140 000, installation technique de matériel et outillage ETMO 120 000, matériel mobilier de bureau 80 000, matières premières 80 000, client 50 000, au fournisseur 70 000. Donc, بالنسبة monsieur X و autres apports بجوج، ce sont des apports à titre onéreux لاخاطش بجوج عندنا فيهم des éléments de passif اللي هما les dettes fournisseurs. Donc مطلوب منا نحسبوا le montant ديال capital social. Donc كيفاش قلنا ال capital social كيتحسب؟ كتجمعوا كاع les éléments d'actifs، les apports en numéraire، وكتنقصوا منهم les éléments de passif، les dettes، d'accord. هذا هو ال capital social. Deuxième chose, calculer les droits d'enregistrement dans le cas où les dettes sont imputées proportionnellement aux apports. Donc, كنحسبوا le droit d'enregistrement الا كانوا les dettes يعني imputées على كلشي. عاوتاني غادي ناخذوا le cas، donc هادو غير des hypothèses، ماشي في l'exercice يعطيكم hypothèse وحده، غير حنا باش نفهموا اكثر كناخذوا كاع les cas في même exercice غير باش نفهموا اكثر، au cas où تحط لينا اي كنعرفوا نجاوبوا عليه. Donc ناخذوا l'hypothèse ديال au cas où كانوا les dettes imputées على les stocks، au cas où كانوا les dettes imputées على ال fonds commercial، au cas où كانوا les dettes imputées على les constructions، d'accord. Donc نحسبوا le capital social. عافاكم دابا نتوما شفتوا كيفاش les exemples، حاولوا انكم هاد l'exercice تخدموا عاد دوزو la solution. Donc le capital social، عندنا monsieur X construction 200 000، en numéraire 160 000، اللي هي 360 000. نقصنا منها les dettes fournisseurs 160 000، بقى لينا l'apport pur et simple بالنسبه ل monsieur X هو 200 000. بالنسبه les autres apports، عندي fonds commercial، ETMO، matériel mobilier bureau، stock، client، ونقسموا منهم les dettes اللي هما 60000 من 470000، غتبقى ليا apport pur simple ديال les autres apports اللي هو 400000. غادي نزيدو عليها 200000 باش نعرفوا le total اولا نعرفوا le capital social. عندي هنايا 600000 درهم. Donc كيفاش كنحسبوا les droits d'enregistrement ديال les apports purs et simples؟ غنشدو 600000 نضربوها في 1%، très facile. À titre onéreux غادي نشوفو على حساب le cas اللي غنخدمو، الا كان proportionnel ولا على كل élément. D'accord. Donc نشوفو les droits d'enregistrement في le premier cas الا كانوا les dettes sont imputées proportionnellement aux apports. غنديرو tableau ل monsieur X و tableau les autres. فيما يكون عندكم هذاك le monsieur او la personne جاب لينا les éléments فيهم dettes، غنديرو les tableaux. كان جاب لينا غير des apports purs et simples، راه ما غاديش نديرو ليه هاد le tableau au cas où قالوا لكم les dettes sont imputées proportionnellement aux apports. J'espère يكون واضح. بالنسبه ل monsieur X، عنده les constructions وعنده des apports en numéraire. Les constructions 200 000, en numéraire 160 000, qui donne le total 360 000. كنحسبوا la part ديال كل élément من le total. كناخذوا، كيفاش كنحسبوها؟ Le montant ديال هذيك ال construction على le total. 200 000 على 360 000 عطاتنا 44%. En numéraire, la même chose, 160 000 على le total عطاتنا 56%. Le total, bien sûr, en pourcentage غادي يكون 100%. كيفاش كنحسبوا l'imposition ديال le passif؟ كناخذوا le montant ديال la dette ديال monsieur X، كنضربوها في le taux ديال l'élément اللي درنا عليه l'imposition. درنا على ال construction، donc هذيك la dette غنضربوها في 44%. بالنسبه لل numéraire، كناخذوا la dette ديال monsieur X toujours في 56%. D'accord. من بعد le taux، كناخذوا le taux ديال هاد l'élément اللي عندي هنا. D'accord. Donc بالنسبه لل construction 6%, en numéraire, bien sûr, ما عنديش عليهم un taux، يعني 0%. Donc droit d'enregistrement à titre onéreux بالنسبة لل construction 4224, en numéraire راه un apport اللي هو simple، ما تيكونش فيه le taux، 0%، يعني غتعطيني droit d'enregistrement 0. هنا عندي 4224 بالنسبة ل monsieur X. ها هما les droits d'enregistrement ديالو. بالنسبة ل autres، غادي نحطو les éléments ب les montants ديالهم: fonds commercial 140 000, ETMO 120 000, matériel mobilier de bureau 80 000, stock 80 000, client 50 000. Le total كنجمعو هادشي كامل عطانا 470 000. من بعد غناخدو كل élément ونقسموه على le total باش يعطينا le pourcentage ديالو. Fonds commercial 140 000 divisé par 470 000, ainsi de suite. ETMO 120 000 على 470 000 و le total ديال les taux غيعطيني 100%. عندي les impositions ديال passif، كناخدو la dette. شحال la dette عند les autres apports؟ 70000. 70000 غادي نضربها في le pourcentage ديال كل élément. Donc بالنسبه لل fonds commercial غناخد 70000 30%، ETMO 70000 25%. بالنسبه لل matériel mobilier de bureau في 17%، 70000. Stock aussi 70000 في 17%, et dernièrement 70000 في 11% ديال les clients. عطاني هنايا les montants، كنحطوهم، كنضربو كل واحد في le taux على حساب هذاك l'élément اللي عندنا. هما les taux اللي شفنا في الاول ديال les apports à titre onéreux. بالنسبه لل fonds commercial 6%، ETMO 1.5%، matériel mobilier de bureau 1.5%، stock client 1.5%. ونشد هاد le montant ديالي نضربو في le taux، كيعطيني le droit d'enregistrement. من بعد هنا جمعنا le total. Donc le total ديال les droits d'enregistrement هو droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، كيما قلت لكم هو ال capital في 1% زائد ديال monsieur X هو 4224، بالنسبه les autres 1995، عطاتنا 12219 اللي هي كبر من 1000 درهم. Droit d'enregistrement à payer هي 12219. Donc هذا au cas où les dettes sont imputées proportionnellement aux apports، تنقصدو بها اننا هادوك les dettes تيكونوا imputées على كاع دوك les apports اللي عندنا، وكنمشيو بالضبط هادوك les personnes اللي عندهم les apports à titre onéreux, c'est-à-dire فيهم des éléments de passif. ندوزو le deuxième cas، ناخدو première hypothèse اللي هي les dettes sont imputées على les stocks. Très facile حتى هاد les cas، يعني كتشدو droit d'enregistrement ديال les apports purs et simples، تتكونوا déjà حسبتوها ياك، كتزيدوا عليها droit d'enregistrement à titre onéreux ديال l'élément اللي قال لكم عليه l'imputation. قالوا لكم stock، راه كتشدوا شحال عندكم ديال la dette، مثلا 160 الف بالنسبه ل X، غتضربوها. في le taux ديال هاد l'élément اللي قالوا لكم عليه l'imputation, les stocks. Donc حتى هي très facile. Donc قالك pour monsieur X, la dette ne pose pas de problème puisque celle-ci sera imputée par la force de droit sur le seul bien en nature apporté. يعني قالوا لنا بالنسبه ل monsieur X عنده que les constructions, d'accord? Donc اي حاجه قالوا لينا غادي نديرو عليها l'imputation, حنا غادي نحسبوا على le taux ديال ال construction ماشي le taux ديال هادشي اللي عطاونا, لحقاش ما عندوش les stocks مثلا, d'accord? Donc هذاك الشيء عاوتاني اللي قالوا لنا imputer عليه غتاخذوا كيما قلت لكم les personnes اللي جابوا les apports à titre onéreux. Donc في هاد le cas اللي شفنا قبل كان عندنا غير monsieur C اللي عنده les apports à titre onéreux, donc كنا كنخدمو غير عليه. Donc هنا عندنا monsieur X ou autres, donc غادي ناخدو les droits d'enregistrement purs et simples fois 1% زائد les droits d'enregistrement à titre onéreux. عندنا la dette عنده 160 000, غنضربوها في 6%. هذا le taux ديال construction وماشي ديال les stocks, لحقاش كيما قلنا هنا في note bien عنده élément واحد, d'accord? بالنسبه ل autres, عندنا les droits d'enregistrement ديالو purs et simples عنده 400 000, غنضربوها في 1%, زائد شحال la dette عند autres؟ 70 000, غنضربوها في 1.5% اللي هو le taux ديال les stocks. Le montant اللي عطانا غادي نجمعو ديال monsieur X مع autres, عطاتنا 16 650. ناخدو deuxième hypothèse, les dettes sont imputées على ال fonds commercial. بالنسبه ل monsieur X ما عندوش ال fonds commercial, وبالتالي غتحسبوا les droits d'enregistrement purs et simples عنده 200 000, 1%, زائد 160 000 هي la dette, 6% هو le taux ديال ال construction, كما قلنا ما عندوش ال fonds commercial. بالنسبه ل autres, l'apport pur et simple عنده 400 000, غنضربوها في 1%, زائد le montant ديال la dette اللي عنده هو 70 000, غنضربوها في 6% اللي هو le taux ديال ال fonds commercial, عنده fonds commercial. ومن بعد نجمعو le total ديال les droits d'enregistrement. بالنسبه ل troisième hypothèse, قالوا لينا دابا على les constructions, donc غادي نحسبوا les droits d'enregistrement purs et simples, غادي نزيدو عليهم droits d'enregistrement à titre onéreux ديال construction. غادي ناخدو la dette ديالنا هي 160 000, غنضربوها في 6% اللي هو le taux ديال construction. بالنسبه ل autres, la même chose, عنده apport pur et simple 400 000. كيفاش حسبنا apport pur et simple؟ حسبناهم هما الاولين, هو le capital social. Le capital social ديال monsieur X 200 000 pur et simple, وال capital social pur et simple ديال autres هو 400 000. Donc في le cas الاولاني كنا مثلا جمعناهم, كنا ال capital 600 000 خدمنا عليه, mais هنا لاحقاش عندي monsieur X و autres بجوج عندهم des apports à titre onéreux, c'est pour ça فرقناهم, ال résultat كتبقى la même. Donc كيما قلت لكم كنزيدو على la dette, كنضربوها في ال pourcentage. هنا ما عندوش ال construction autres, وبالتالي غادي 0%, d'accord? Donc فاش يكونوا عندكم بزاف ديال les éléments وذكروا لكم هذاك la dette imputée على داك l'élément هو ما عندكمش, كديروا 0%. اما الا كان هذاك la personne عنده apport واحد, donc واخا ما كيكونش داك l'élément اللي قالوا لكم imputer عليه les dettes وما كاينش, كتخدموا غير على داك اللي عندكم. بحال هنا في monsieur X عنده غير ال construction, même si قبيله عطاونا les stocks وال fonds commercial وما عندوش, كنخدموا toujours على ال construction. Par contre autres عنده بزاف ديال les éléments, فاش قالوا لينا les constructions وهو ما عندوش les constructions, راه كنوليو مطبقين 0%, d'accord? عطاتنا 4000 ونجمعوا le total, وديما نردوا البال واش هذيك la somme قل ولا اكثر من 1000. Donc j'espère دابا les droits d'enregistrement يكونوا واضحين, شفنا فيهم pas mal des exemples. ندوزو la taxe notariale. La taxe notariale, c'est très facile. Le taux à appliquer هو 0.5% على ال capital. Donc حنا فاش يكون عندنا exercice راه تنكونوا ال capital هو اول حاجه حسبنا. هذاك le capital غادي نضربوه في 0.5% هي la taxe notariale ديالي. Le minimum هو 100 درهم. عطاتكم شي حاجه اقل من 100 درهم راه غتاخدو 100 درهم, كثر كتاخدو le montant اللي عطاكم, d'accord? Calculons le montant de la taxe notariale à payer par la société pour la société, pardon, ABC. Donc شنو هو ال capital ديال ABC؟ هو 600 الف درهم, d'accord? غادي نضربوه في 0.5%, عطانا 3000. 3000 est supérieur à 100 dirhams, donc هو le montant à payer. نشوفوا دابا les frais de conservation foncière. Donc, les frais de conservation foncière intéressent la constitution d'une société dans les deux cas suivants. عندنا dépôt ديال les pièces relatives à la constitution de la société est soumis à un droit fixe de 700 dirhams. Donc, شنو هما les frais de conservation? فاش كتبغي دير la société, la constitution, كدير la dépôt ديال les pièces اللي qui concernent هذيك la constitution. Donc, le droit ديال les frais de conservation foncière هو 700 درهم. عندنا l'enregistrement d'un apport constitué par un bien immeuble est soumis minimum de perception 450 dirhams. Un droit de 1% de la valeur du bien immeuble ou un droit fixe de 75 dirhams par propriété. Donc, نشرح لكم كيفاش. Donc, عندكم le droit, عندكم بعدا dépôt 700 درهم هذا fixe, d'accord? بالنسبه l'enregistrement ديال هذاك l'apport constitué par un bien immeuble, donc عندنا 1% كنضربوها في la valeur ديال les biens immeubles وعندنا 75 درهم على كل bien. مثلا جبنا ثلاثة ديال les biens, 75 درهم في ثلاثة, d'accord? نشوفوا exemple باش تفهموني اكثر. Donc toujours خدامين على la société ABC, غنحسبوا ليها les frais de conservation foncière. عندي 700 درهم اللي هي fixe ديال dépôt ديال ال dossier. عندي l'enregistrement ديال bien immeuble. شحال من bien immeuble عنده؟ عنده واحد. Donc شنو هو le montant ديال داك bien immeuble? هو 160,000 درهم. Donc بما انه واحد, c'est pour ça ضربناه في 75. وكان عنده اكثر من واحد غادي نحسبو شحال، جوج، ثلاثة، أربعة، غتضربوها في 75 ومن بعد غتجمعو le total: 700 زائد 1600 زائد 75 درهم عطاتنا 2375. هادو هما les frais de conservation foncière. Donc كما قلنا هنايا بالنسبه le cas ديال ABC راه عندهم ال construction هو le bien immeuble اللي كاين، وبالتالي هو اللي غنضربو في 1%. مثلا كانوا عندنا deux biens immeubles، مثلا عندي 160,000 وعندي شي bien اخر ب 100,000، غادي نجمعو 160,000 مع 100,000 غتعطينا 260,000، عاد نضربوها في 1%. وبالنسبه ل 75 درهم غادي نديرو جوج في 75 درهم على حساب le nombre ديال les biens immeubles. Donc j'espère يكون واضح. On passe les autres frais. كاين عندنا les honoraires ديال notaire. Donc هنا honoraires ديال notaire، الاتعاب ديال notaire، تيقولوا لنا بشحال، شحال بغا هو يتخلص. عندنا la rémunération des commissaires aux apports، عندنا les frais d'immatriculation au registre de commerce. Donc هادو ما تيكونش فيهم des prix اللي هما fixes, c'est pour ça دخلنا في autres frais. على حساب l'exercice راه كيعطيكم le montant بشحال تحسب. عندنا les frais de conseiller juridique fiscal وال frais ديال publicité légale، ديك l'insertion اللي كتكون في ال journal d'annonces اللي كتكون obligatoire ولا اللي كتكون في ال bulletin officiel. En prenant un exemple, à l'occasion de sa constitution, une société a engagé les frais suivants. Par chèque bancaire, عندنا les honoraires ديال notaire 6000 درهم hors taxe، بالتالي غادي نحسبوا TVA تكون 10%. Les droits d'enregistrement على les apports عطاونا 960، donc هنا زعما بلا ما نحسبوهم راه عطاونا les droits d'enregistrement واجدين. ما تنساوش قلنا les droits d'enregistrement ال minimum هو 1000 درهم وتما عاطينكم 960، donc ما غاديش ديروا 960، غديروا 1000. و les frais d'insertion في ال journal 250 درهم. Les frais de constitution تيكون فيهم في ال journal، فاش كنبغيو نديرو l'enregistrement تيكونوا فيهم les droits d'enregistrement زائد notaire. Droits d'enregistrement هما 1000، notaire هو 6000، وغادي نحسبو TVA ديالنا. Donc عندنا hors taxe، غادي نضربو في 1,1 الا بغينا TTC نيشان، TVA راه 6000 في 10%, d'accord? بالنسبه les frais d'insertion ديال publicité 250 درهم، TVA récupérable على les immobilisations 20%. Donc l'écriture à passer, les frais de constitution قلنا فيهم les droits d'enregistrement و notaire, frais de publicité فيهم publicité و TVA على ال publicité. On a réglé كاع هاد les frais ب la banque. في libellé كنديرو ال frais ديال ال première constitution. Donc j'espère les frais de constitution يكونوا واضحين ويكونوا ساهلين. À la prochaine vidéo ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها la constitution ديال les sociétés. Au revoir.